Dus mi ta komprondé pa personanan ku no tin knowledge i inkietut i insertidumbre si nan tin bishita, si nan tin un kas, ku verlof, si nan ta pega ku esei, e ta un risiko pa bisa pa nan ku nan no sa. A no sa i no sa brinda boso informashon presiso. Bisa si bo ta bai atkirí un tuberkulosis i un persona mes aktivo i e persona bo ta bisa: "No, e ta pega den mi paña, e ta pega sunchi, e ta pega", e no ta pega asina. E ta pega ora un persona infektá ta tosa, ta nister, ta papia ku bo direktamente i e ta hopi den kontakto ku bo persona. Pa un kontakto so e ta hopi improbable ku bo ta pega di esei. Es mas, mi tin den pasado ku kasonan anterior di tuberkulosis, pa pone un voorbeeld, un dentista ta un pashènt i e omzet di e pashènt tabata asina, ta kuminsá tosa i un tosamentu ku sekreshon ku tur kos manera den kara di dentista. Nos a test e dentista ei i mi ta pisando bos ku esei ta un di e risikonan mas grandi pasobra e dentista ta riba bo, anto e dentista sali kompletamente negativo. Dus nos ta papiando di un malesa ku ta pega, si, ku e pa e pega e ta fásil, e ta dependiendo di e gruponan di risiko tambe ku tin rònt. Si bo tin un pashèntnan ku tin un sistema inmunológiko defisitario òf si tin pashèntnan ku tin diferente otro malesanan, pa no amplia esaki mas pa personanan no get stress, si. Pero e gruponan di risiko kinan ta kontrolá na kia, pa bisa nos tin nos pashèntnan diabétiko kontrolá, nos tin e pashèntnan ku por bebe algun steroid tambe kontrolá. Dus esei ta e gruponan ku bo por bisa ku nos tin di risiko, si tin un HIV, tur eseinan ta. Dus pero e situashon ta kontrolá i e temporada pa personanan komprondé ku nos a hasi un diagnóstiko, ku nos a hasi un contact tracing pa e otronan ku ta den risiko, ku ta den kontakto, pa personanan tin un knowledge esei, e no ta di awe pa mañan. Nos por hasi un test di nos ta yama PPD, anto un skin test. E skin test, e momento ei ku nos ta hasi i e persona por ta infektá, no ta sali e momento ei, por ta sali negativo, pero esei no kier men ku e persona no tin e malesa, no wòrdu kontagiá. P'esei mes e protokolo ta in place i despues di 8 siman, dus nos ta retest nan i esei ta lokual a bin sali e siman aki ku nos tin ocho kasonan mas, pero nos no ta papiando di tuberkulosis aktivo. Nos ta papiando di kasonan positivo, niun di nan ta sintomátiko, danki Dios, i nos ta studiando nan pa deskartá ku por tin un tuberkulosis aktivo den esunnan ocho kinan. Dus e testnan tambe no ta di awe pa mañan, nos por hasi X-ray, nos por hasi un logístika, un planifikashon i nos ta tumando tur e medidanan pa e kontenshon, p'esei mes kia a bai den un lockdown. Dus nos ta tumando detenidonan nobo tampoko awor aki, lokual nos ta hasiendo i lokual nos ta ofresé den konhunto ku DWZ, den konhunto ku spesialistanan, ta pa kuminsá test e detenidonan ku ta bin di warda di polis pa nos no tin e risiko di tuma nan ku infekshon.